Hai khe nirok tini ni sini samai tang ma thangnai. Birsa Munda bo haini puila swkang. Chwrai phra ba Christian missionary phwrwngjak ha, phwrwngjagwi na ba Christian hala ha. Kintu poroborti nukla ha Christian ha mani bai Bharat borso ni Kristi Sanskrit nosto wngwi thango. Omo boni life o swijak tongo. Boni pore Christian ni hai kogwi phai na bo Jharkhand ni alada khe khlai Hindu base kaisa bo dormo mot swnala ha. Bo mwtai hai him hojak la hani bono Bhagavan Birsa Munda chwng hojago. Chwng ma sinai. Ang bo ek somoi 1968 rogo padri phainai oro phainai ni khithai thangwi no khurui tongwi laha. Khristan ha sinai hwnwi nai kintu nukla ha poroborti nukha na omo to chwngno thokok romani si. Hai hwnwi na ang phirok phainai haliya khlaiwi na tabuk nirokni bwskango ang tabuk bachai tongo. Chwng tabuk ma bachanai bwskango ma bu sinai. Twmani chwng bikhra khakha, twmani lekha rwngya khakha, kintu chwng khamano. Tinini simi samai tangwi thangnani kok ning sao, ning abo Khristan ta wngdi hinwi indirect se sanani naio. Joto de Khristan wngwi manba, Khristan ahaino de wngwi manba? Joto de Khristan wngnaiba, Khristan ahaino wngwi manya. Srishtikorta bono rwngya khe bo Khristan wngwi manya, bo Jisuno yase yachagwi manya. Je borok sakno sumsok gwnang hinwi goseui mano, a sumsokni bagwi horni kundolo mol brum brum klainai hinwi sai mano, tei a sumsokni yoknani bagwi Jisu simi se lama hwnwi sai mano, aphuru se a borok Jisuno yachagwi mano, Khristan wngwi mano. Jotono bono siniya, abono ning sai mandi. Ning sao, khoroksa borok Khristan wngwi okhorwi thangkha hwnwi, takhuk khoroksa ya kwbangmano tongo Khristan wngwi okhorwi thangmani. Nini ganao se namdari Khristan achukjak tongo. Borokno ning jeswk phano hindi, borok mungsabo wngjak glak. Tamni saide man, o bororokbo Jisuno siniya kho. Jisuno siniya kainwi potni borok tongo, khoroksa khe ning hai srai srai, tei khoroksa khe Khristanni ri chumjak, bisingo khe Jisu sabo sai manya. Aborok jotono Khristian habwi okhorjak hai se. Ning sao kha, Khristian hap khe culture nosto wngo hwnwi. Nini nokni borok se Khristian tongo, ning abono khe saglak. Bororokno mwnago tonwinani simi se ning ringo. Culture tamno hin ning se srai srai wngya. Culture hinkhe chini kok salaimani, thanglaimani, phailaimani, kanmung chummungrok, chamungrok aborok ya diba? Khristian wngkhe le tamo bolongo de tongwi ba? Hamung siniya kok de saba? Nini nokni chamungrok de khogwi chaba? Haiya nabla? Kwbangma tongmung chamungno chwng ma salaio jora bai gwdalwi thangnani bagwi. Je kahamno chwng sai ma nario, hamyano khe khibiwi ma rio. Hai hinwi le ani sinimungno, ani culture no ang sokomorwi paikha, haiya nable? Tabuk nomdi chuak nungwi jurang waijalaimani abo chini sinimung hwnwi ning narwgwi toninai de? Tabuk sotidaho protha Hindurokni sinimung hwnwi ning tamni narwkya sla? Culture ni kokno ning sao nini kanmung chumung se gothokya, sago khe buini dophani ri chumjak, totrao khe dophani ri sanajak. Abo bo salsa kamai thangkamo nini Hindurok de phaiwi abono narwk phaikha na? Ihi, takhuk Khristian rok se abono phaiwi tei waisa tisa phika. North East o chini kanmung chumung no twlangwi sabo sinimung rikha na? Nini Hindu rok de? Ningba buini sinimung no se riwi sio. Salsa ning hambai suda hwnwi manya hwnwi sao, abo Khristian rok ni se hwnwi. Tabuk o hambai no ning no ma sakha na bla? Salsa rignai risa twi kheno Khristian de hwnwi singjakmani bo tongo. Abo tamni saide mankha ning? Khristian wngwi haino hai sakni sinimungo kiphilwi phaimani, sakni kok bai mung pharlaimani abo culture de nosto wngkha na? Chini amani kokno kuna kuna beser beser ning de thangwi piri khana, jephru amani kokno chwng kaisa kainwi pogwi thangphru o. Bible piri kha ning sai manya khe siring khe tongdi, tabuk phano Kokborok siring thani o Bible ni chubachu belai khe nango. Abo culture de nosto wngma kwlai khana? Khristian phaiwi chini dophani rwngmung swrwngmungrok kuchugo kaya de tongkhana? 1942 o Saint Paul no puila Tripura o English medium school hinwi songchajago, abo Khristian rok tubumani ya diba? Aro chini bororokno kwbang kuk pori khna bole, aro Khristian rokni bwsano simi de pori rikhana ba? Nini bwsano bo aro pori rikhana bla? Darlong rok bisik khe rwngmung swrwngmungo kuchugo kakha, abono bo saimana nango. Borok 100% Christian. Mizoram, Nagaland o Christian bangkugo tamo borokni sinimungrok kwmai de thangkhana? Culture no de pogwi thangbaikha? Ihi, omo hai wngya. Christian rokni school o poriwi chini dophani bororok kuchuk thaio kwsai samung khlai tongya de? Kami kami o school songchawi Christian rok chini dophano hamkrai khlaimano ning tamni mokol phonongjak? Kok kubui khe ning dophano soi khe se hamjakya. Swrwngmungno kuchugo tisana bagwi Christian rokni obodan kebo phano gosiyawi tongwi de manno? Chini culture no nomwi tlang thani o tei aro samung khlainai rok Christian rok kwrwi de wngkha na? Kokborok artist rok bo Christian tongo, swikwrwng, swikwrwngni bisingo bo Christian tongo, Kokborok natok swithani o bo Christian tongo, Kokborok department kuchukni simi tola jora Christian kwrwi de? Bible ni khaksa swmai katal 1976 o swinarwkya hinkhe kwbangmano chini mani kok se kwmai thangbai khamun. Ning MLA wngma bai se aswk kotor wngkha hai de? Abo bo khanano kwrwi se bla. Ning satiro Israel rok hai wngdi hinwi. Scientist rok wngwi chini dopha kuchugo kaimano hinwi ning sao, ning hai borok tongsa sakle chini borok scientist wngwi manglak. Christian bai Israel Kailabari o hamjwk kwtal bai kobokjaknai rok hai se. Christian rokni obodan no karwi o swngchar chosa choliya, ninaro gorini simi pen jora jotono Christian swnam baimani. Tini o America ni rashtrapoti phaikhe India ni pradhan mantri ma khachiklango America ni rashtrapoti phaikha hinwi, abo Christian desh ya diba? Christian wngwi aswkno siya ringya hwnkha khe America hai Christian desh no tini borok borom khlaiglak khamon. Swngchar ha gwnangwi jotoni slai kwtal kwtal manwi abiskar khlainai rok wngkha Christian rokno ble. Ning Christian rok wngkhe culture nosto wngo hinwi sawi tongo. Omo hai kheno chini Bharat ha kotoro Christian missionary ni obodan belai kheno kwbangma, aswk ang sana thangya ulo khe ning bujiya wngano. William Carey ni kokno simi sawano, 1761 o England o William Carey achaio. West Bengal o bo phainani 5 mas nangkha, haiphano bo phaikha. 1794 o bo bwrwi khoroksano kwthangwi sokmani nukha, aphuruni simi bo o sotidaho prothano sokomornani hinwi uansukkha. Bono belai kheno chubakha Raja Ram Mohan Rai, bo abono sokomorkha. Khristian rok kebono thokok rinani phaiya, chino chubana se phaio. Nangkukmani kok hinkhe aborok joto secondary se, aboni slai jotoni kotor kuk kok hinkhe ning mwthangjak thung hinwi se Jisu o swngcharo phaio. Tamni hinba Kaitor swngcharno aswk hamjakmani bagwi bini songdari sajlano rohorkha. Bini a sajla Jisuno poito khlainai borok bo komor yaui mwthangjak phlaiwi manna twi khe Kaitor bono rohorkha. Kaitor bini sajlano Jisuno swngcharno majra berna hinwi swngcharo rohorya, tamo khe swngchar ba bo bai mwthangjak si thung hinwi se rohoro. Tini o Jisu phaimani kaisano karon, Jisuno yachakmani kaisano karon, abo wngkha mwthangjaknani. Abono je saimannairok simi se Jisuno yachago, saimanyarok hinkhe namdari Christian simi se wngwi tongbaio.